Dŵr yw brif gyfansoddyn y corff, yn cyfrannu tua 60% o bwysau'r corff, ac mae'n hanfodol ar gyfer bywyd. I sicrhau bod celloedd y corff yn gallu gweithredu, mae'n bwysig rheoli cyfaint dŵr y gwaed. Os mae crynodiad dŵr y gwaed yn rhy uchel, fydd dŵr yn symud i gelloedd y corff trwy osmosis. Os oes gormod yn symud i'r celloedd, fe allan nhw fyrstio. Ar y llaw arall, os fydd crynodiad y gwaed yn rhy isel, wedyn bydd dŵr yn symud allan o'r celloedd a bydd y celloedd yn crebachu. Mae'r arennau yn cydweithio gyda'r ymennydd i reoleiddio cynhwysiad dŵr y corff trwy reoli faint o ddŵr a halwynau a adamsignwyd a faint a gollwyd fel wrin. Mae cyfaint y dŵr a adamsignwyd yn y neffron yn cael ei reoli gan hormon gwrth ddiuretig, neu ADH. Mae ADH yn annog y ddwythell gasglu i adamsigno mwy o ddŵr yn ôl i'r gwaed. Mae'r ymennydd yn canfod lefel dŵr y gwaed ac yn rhoi cyfarwyddyd i'r chwarren bitwydol i ryddhau ADH i'r gwaed yn ôl faint sydd ei angen. Mae'r pethau canlynol yn gallu effeithio crynodiad y gwaed. Yfed llawer o ddŵr sydd yn cynyddu cynnwys dŵr y gwaed, chwysu llawer sydd yn lleihau cynnwys dŵr y gwaed, a bwyta bwydydd hallt sydd hefyd yn lleihau cynnwys dŵr y gwaed. Mae'r broses o reoleiddio dŵr yn enghraifft o fecanwaith adborth negatif. Dewch i ni edrych yn fwy agos. Os mae cynhwysiad dŵr y gwaed yn lleihau, mae derbynnydd yn yr ymennydd yn canfod bod lefel y dŵr yn isel. Mae'r chwarren bitwydol yn cael ei ysgogi i ryddhau mwy o ADH. Felly, mae mwy o ddŵr yn cael ei adamsigno o'r arennau a llai o ddŵr yn cael ei golli yn yr wrin. Ac mae lefel dŵr y gwaed yna yn dychwelyd i normal. Os mae cynhwysiad dŵr y gwaed yn cynyddu, mae'r gwrthwyneb yn digwydd. Mae'r ymennydd yn canfod bod lefel y dŵr yn uchel. Yna, mae'r chwarren bitwydol yn ryddhau llai o ADH sy'n arwain at lai o ddŵr yn cael ei adamsigno gan yr arennau a mwy o ddŵr yn cael ei golli yn yr wrin. Ac unwaith eto, mae lefel dŵr y gwaed yn dychwelyd i normal. Mae nifer o feddyginiaethau ac afiechydon yn gallu effeithio rheolaeth dŵr y corff. Felly, mae'n bwysig bod fferyllwyr fel Sarah a gweithwyr iechyd eraill yn deall sut mae'r corff yn rheoleiddio'r broses mwyn cefnogi cleifion i fyw bywyd iachus, rheoli ei afiechydon a chymryd ei meddyginiaethau'n ddiogel.